Ahí tenemos a nuestras amigas las chivatas. Aquí están. Aquí están nuestras amigas las chivatas. Aquí las tenemos. Y aquí están los pinícolas. Venimos por aquí. Y aquí están. Y abajo. Debajo de todas las ramas. Mira. Qué sombrericos. Debajo de las ramas están los pinícolas. Siguiendo las chivatas, no falla. No falla. Y ahí tenemos otro. Estoy viendo ahí otro. No sé si la cámara lo va a apreciar. Bueno, vamos a dejar estos aquí fuera. Vamos a meter estos aquí. Listo. Vamos a coger varios también. Vamos a pausar un poco el vídeo. Le paro sin querer meterle a la pausa. Y aquí. Hostias. Es que no puedo sacarlo. Porque hay un montón de ramas aquí. Aquí tenemos el tercero que nos marcaban las chivatas. Aquí está. Sano, sano, sano. Vamos a seguir dándole. Estamos a martes 4 de octubre, si no me equivoco. Creo que es 4, sí. Del 2016. De octubre. ¿Cómo está la yedo? ¿Cómo está la yedo de Volutus pinicola? A reventar. Están por todos lados. Seguimos por aquí. Seguimos por aquí. Aquí tenemos otro. Un ejemplar. Aquí tenemos 1, 2, 3, 4, 5 saliendo. Y 5 saliendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, allá 11, aquí otro, 12, a tope está yendo, a tope, a tope. Aquí tenemos al colega que se está comiendo un bolillo espinícola. Se está dando un festín el cabrón. ¿Cómo está esto, mejillón? Aquí estamos. Mejillón cerra y asteroide fugaz. Setas. Mano a mano. Dándole al pinícola sin parar. Y al edulis, que hay de los dos. También hay edulis. Pues has cogido antes uno, cabrón. Tú lo quieres todo. Qué maricón el mejillón. Ha cogido antes un tajo de la hostia y aún quiere más. Qué duro está este hijo de puta. Buah. Buah, qué hermosura. 1 de octubre de 2016. La sequía que había por Navarra era tremenda. Y de la sequía hemos pasado a esto. Hemos pasado. En un corro y ya van dos corros iguales que este. Vamos a limpiarlos y a seguir. Un saludo. Bueno, 1 de octubre de 2016. Volutus pinicola.
7, 8 ya hay aquí. Dos. Ahí están los demás. Vamos estos dos. Y aquí abajo de esta rama. Vamos a tener más este. Ahí están. No, octubre de 2016. Corro, sí. Corrico.